كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара Китабу Сиям чу. Ӏан Мухьаммад ибн Ӏаббад ибн ДжаӀфарах дуьйцу, къала, цо элира: سألت جابر بن عبد الله, Джабир ибн Ӏабдиллахьига хаьттара ша, баха Мухьаммад ибн Ӏаббада: أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة؟ ПӀераскан дийнахьа, оьрсийн маттахь аьлча, пятница дийнахьа, марха кхабар Делан Элчано ца магадина дарий шуна аьлла. Къала, оцу Джабир ибн Ӏабдиллахьа элира, баха: نعم, хӀаъ, аьлла. وزاد مسلم, Муслима дийцина кхин а, ورب الكعبة аьлла, дуй а биара, баха цо, КаӀбати Дела вара, мага ма ца динера тхуна Делан Элчано аьлла. Иштта Ӏан Аби ХӀурайратах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча суна хезнера, يقول, ша олуш: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь аш цхьаммо марха кхабане марха ма кхобийла-кх аш, إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده, цул хьалхара де кхобуш я цул тӀаьхьара де кхобуш бен. Ай, декъа ша пӀераскан дийнахь марха ма кхобийла аш, цул хьалхара дерг кхаьбний бен, я цул тӀаьхьара дерг кхобур долуш бен аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? لما كان يوم الجمعة عيد الأسبوع. И оцу пӀераскан дийнахьа и марха кхабар ца магадар цунна бахьана хӀун ду аьлча, цу пӀераскан дийнахьа кӀиран чохь долу Ӏийд долун дела, оьрсийн маттахь аьлча, праздник олу цунах. КӀиран чохь долу Ӏийд ду оцу пӀераскан дийнахь, цундела ца магадина иза. كما أن عيد الفطر وعيد الأضحى. Масалан, Ӏийдул-Фитр, марха достуш долу Ӏийдий, гӀурбан Ӏийдий ма-хилларе терра, عيد السنة, шер чохь долу Ӏийд, ай, шер чохь долу ши праздник, иза ма-хилларе, кӀиран чохь праздник ду боху пӀераскан де, цундела и мага ца до боху. ТӀаккха والعيد فيه الفرح وإظهار السرور, тӀаккха Ӏийд дийнахьа, цу дийнахь хазахийтар хила дийш ду, самукъадалар гучудаккха дийш ду бусулбанах. وفيه إعلان شكر الله على نعمه, оцу Ӏийд дийнахьа АллахӀа делла долу ниӀматашна баркалла алар ду, шукар алар ду цу дийнахь. وطلب المزيد, тӀаккха и АллахӀа дина долу и ниӀматаш совдаха бохуша, и дийхар а ду цу дийнахь. كان الأولى, тӀаккха оцу дийнахьа АллахӀан баркалла алар, АллахӀига и ниӀматашна тӀехь баркалла алар, и ниӀматаш совдахар, дийхар, и хилча цу дийнахь, كان الأولى في هذا اليوم أن يكون الإنسان مفطرا ليقوى على أدائها. ТӀаккха томехь, гӀолехь дукха далахь адамана цу пӀераскан дийнахь, цу Ӏийд дийнахьа марха доцуш хилар иза. Ницкъ цунна кхачархьама, и АллахӀан шукар дар тӀехьа, и ниӀматаш совдаха бохуш дийхар тӀехьа, адама ницкъ болуш хилийта, адамигахь гӀора хилийта. Цундела цу дийнахь марха кхабара дика ца лерина. فشرع إفطار يوم الجمعة ولكن يبيحه. Цу дийнахьа марха лаца мегаш дац вайн, лаца ца лацар гӀоли ду пӀераскан дийнахь. لكن يبيحه, делахь и магадо, ويزيل كراهة صومه, тӀаккха и ца магар дӀа а долу, нагахь санна, أن يقرن به صوم يوم قبله أو بعده. Цул хьалхара ди я цул тӀаьхьара ди цунца кхобар долуш далехь, кхобуш далехь, тӀаккха кхаба магош ду иза. أو يكون ضمن صوم معتاد, я хьалхара дуьйна ша кхобуш, ца дуьтуш, кхобуш хьадогӀуш мархаш, пӀераскан дийнахь и марх нисдалехьа, нисделла далехьа, тӀаккха а хӀума дац и кхабар. Масалан, вай дийцара дӀадахана дарсангахьа, صوم داود عليه السلام, Дауда кхобуш хилла мархаш, масалан, хӀора цхьана дийнахь кхобуш, цхьана дийнахь ца кхобуш. Иштта шен кхобуш хьадахьаш, ша дуккха а дуьйна кхобуш долу марх цу пӀераскан дийнахь нисделлехьа, тӀаккха кхабар хӀума дац. لئلا يظن العامة أيضا تخصيص يوم الجمعة بزيادة عبادة على غيره، فيعتقدونها لفضل ذلك اليوم واجبة. ТӀаккха умматехь болу, дукха болу нахана ца моттархьама, и ди билгалдаьккхина, и ди кхобуш хилча, хӀара пӀераскан ди кхабара деза ду, хӀара вайна важиб ду аьлла, наха цунах важиб ца дархьама, цу дийнахьа марх ца кхабар гӀоли ду, цу дийнахь марх ца кхобуша, шен яа хӀума юуша, шен гӀора а долуша, АллахӀан баркалла олуш цо делла ниӀматшан, и ниӀматаш совдаха бохуш, дуьйха а дуьйхуша, и ди иштта хазахуьйтуш волуш, самукъадаьлла волуш дӀадахьара и гӀолехь ду. ТӀаккха ما يؤخذ من الحديثين, хӀокху шина хьадисехьа хӀун пайданаш уьйцу вай? Хьалхара хьадиса Мухьаммад ибн Ӏаббада ша Джабир ибн Ӏабдиллахьига хаьттинера, Делан Элчано магадирий и дийнахь марх кхаба аьлча, ца магадира аьлла деана боху. Муслима дийцина хьадисехьа, КаӀбати делица дуй ма бу ша, мага ма ца дира цо иза аьлла деана боху. ТӀаккха хӀара хьадиси Абу ХӀурайрата вайна дийцина долу, Делан Элчано аша кхаббани ма кхобийла-кх пӀераскан дийнахь марха, цул хьалхара я цул тӀаьхьара марх кхобуш бен цунца аьлла. ХӀокху шина хьадисехь хӀун пайда уьйцу вай? جواز صومه إذا قرن بصيام قبله أو بعده أو كان في صوم معتاد. Мегар ду оцу дийнахь марх кхаба, пӀераскан дийнахь марх кхаба мегар ду, нагахь санна пӀераскан дийнел хьалхара дерг я тӀаьххьара дерг цу шиннех цхьаъ кхобар долуш далехь, и цхьаъ, я хьалха дуьйна даха кхобуша, шен Ӏадатехь ша кхобуш хьадогӀуш марха цу пӀераскан дийнахь нисделлехь а мегар ду и кхаба. Иштта кху хьадиси пайданашех ду-кх: يحمل النهي في صومه على التنزيه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصومه في جملة صومه الذي يصوم. ТӀаккха кху дийнахь, пӀераскан дийнахь марх ма кхобийла аша аьлла Делан Элчано дина долу и нахью, ма кхобийла аша аьлла, и ца магадар, и хьарам ду и цу дийнахь кхабар, я ца кхаьбча гӀолехь ду цу дийнахь аьлча, ца кхаьбча гӀолехь ду аьлла, оцу тӀе доху иза. Ца кхаьбча гӀолехь дерг ду, вайна хьагуш, къеггина хьакъаьсташ дерг цу хьадисехь. Хьарам ду цу дийнахь марх кхабар дац, ца кхаьбча готтар гӀолехь долуш ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано кхобуш хилла цу дийнахь марха, кхидӀа долу ша кхобуш долу мархаш царна и пӀераскан ди нисделлехь, тӀаккха кхобуш хилла цо. И хьарам хиллерехь цо кхобур дацара иза. ورخص بصومه إذا قرن بغيره. ТӀаккха иза кхаба паргӀато елла Делан Элчано магадина, цунна царна кхин марх хоттаделла далехь, хьан кхобуш хотталохь нагахь санна. ولو كان حراما ما صيم كعيد الفطر والنحر. Нагахь санна цу дийнахь марх кхабар хьарам дихкина далхьара, Делан Элчано кхаьбна хир дацара, кхечу мархашца царна шен и нисделлехь а. Масалан, марх къобалдеш дийнахьа я гӀурбан дийнахь марх ца кхаббаре, цу шина дийнахьа дихкина ду-кх и кхаба мегаш доцуш. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.